Gooden Morjen, ekj wensch die eenen jesäajenden, scheenen Dach. Ons Bibelvarsch vondoag es en Psalm 100, Varsch 4. Dee sajcht: Got derch de Puaten met Danken, un en siene Väahäw nenn met am to lowen. Dankt am un loft sienen Nomen. Woo foaken kom wie met Menschen toop, ooda sent selfst een von dee, waut sea leicht jlikjen to grunzen un han kjeene Jeduld. Toom Biespel, wan wie wua foaren doonen un daut nich soo bescheiden deit aus daut saul, dan woa wie onjeduldich. Sent wie em Stua un daut nich fuaz bie ons es, dan woa wie onjeduldich. Doa wia mol eene Fru, dee grunzt emma, woo väl Schoo äa Kjint brucken deed. Dee grunzt äa Kjint ut un säd: "Du brukst väl to väl Schoo." Un een Dach bejäajent see eene niee Nobastaunte en äa Darp un dan vetalt see dee daut. Un dan sajcht dise aundre niee Taunte: "Du sust dankboa sennen, daut dien Kjint soo väl Schoo brucken deit." Un dan sajcht dise Fru wada: "Well, du weetst nich, woo väl Schoo ons Kjint brucken deit." Un dan sajcht dise Fru: "Du sust Gott eefach danken, fa daut dien Kjint Schoo brucken deit." Un dan froacht eena: "Woo väl brukt jun Kjint?" Un dan sajcht dise niee Fru: "Ons Kjint kaun nich gonen, dee es opp Läwenstiet jelämt." Dise Wieed, dee rieekjten dise Fru too, toom eene gaunz niee Ensecht kjrieen äwa woo daut Läwen dreien deed. Well wie mol nodenkjen, woo väl Jeduld wie han met de Dinja hia opp Ieed. Well wie ons mol selfst prüfen, toom seenen, woo väl Jeduld wie han un woo dankboa wie met de Dinja sent, waut wie foaken selfstvestentlich nämen doonen. Mucht Gott die säajnen un eenen gooden Dach jäwen.